Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, tajmaɛt n Dda Muḥend Saɛid, ad s-nɛiwed akkagi tura, tajmaɛt n Kabylie News Télévision, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, akken ad d-neqqimet kra n tegnatin, ad d-nawi kra n yisallen i yettemsazzalen tameddit-akini, u diɣenni, umbeɛd ad d-tili tegnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen d-iḍerrun, d acu s tin n leɛqel kan, ad nruḥ s leɛqel, ulac wi yufan leɛqel ad ileḥḥu akken iwata. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi isallen ass-akini ɣef tilɣuɣa, llant kra les matchs n wass wis 14, tilɣuɣa tmurt n Lezzayer. Ad d-nawi diɣenni ɣef la JSK i yettrajun tarbaɛt n Stade Malien, amagur ad d-ilal, ma ad d-awḍen neɣ ur d-ttawḍen ara. Ad d-nawi ɣef le CRB teɛweq anda ara turar timlilit-ines akked terbaɛt-nni l'Afrique du Sud, Sundowns. Ad d-nawi ɣef Sṭif i d-iskecmen 2 imelyaṛen sɣur lwali i ten-ikerrmen imi ad d-rebḥen timlilit-nni iɛeddan akked Kotoko. Ad d-nawi diɣenni ɣef cwiya la revue de presse, d acu i d-yenna Mass Ɛibud Milud, ladɣa di la chaîne 2, i d-xedmen-as-id la transcription, fkan-d l'essentiel-ines di Le Buteur. Ad d-nawi akka isallen sya u sya, les volontariats iḍerrun di tudrin, d ayen yessefraḥen. Ad d-nawi-t akka isallen sya u sya, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, qqimet-d ad teslem akkit i wayakini. I tikkelt nniḍen, azul fell-awen, mselxir fell-awen, sslama Rebbi fell-awen, anda ma tellam, bonjour, anda ma tellam, wid i d-ittɣiman yid-neɣ, i iḥemmlen tadwilt-nneɣ, tadwilt-agi d tadwilt-nwen, kul ma nettaẓ ar zdat, d kunwi yettaẓen, kul ma tettakem-as lqedder, lqedder n tedwilt ad yettali, ula d ayen ifi ad nizmir ad wen-id-nawi kter n wayen d-nettawi. Ihi, s lferḥ d ameqqran i ttɣimaɣ bac ad d-qqimeɣ yid-wen. Ad d-nebdut s terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, tarbaɛt i yettrajun akkagi ar tura, mazal ur d-iban ara ma ad d-ruḥen neɣ ur d-ttruḥen ara deg yiḍ akini imyuraren n Stade Malien, ilmend temlilit tuɣalin n la Coupe de la CAF, taqbuct n la CAF. Akka teẓram, JSK texṣer-d dihin deg unnar n Stade Malien sin yiswiyen ɣer yiwen. Dakini teḍmeɛ la JSK ad terbeḥ, meɛna atta tura ikcem-itt akka uɣbel, ikcem uɣbel, yezmer lḥal ima perturbé, imi ur ẓran ara ma ad d-ruḥen le club malien akken amek ara qablen tamsalt diɣenni, ɣef acḥal ara d-awḍen. Yeffeɣ-d usali tameddit akini, dɣa ameddakel-nneɣ Racid Ḥamutan yewwi-d fell-as di la page Facebook-ines, yenna-d ɣef 8 n yiḍ, tarbaɛt akini, donc, yenna-d d'après des sources dinna deg umkan akya i Bamako, yenna-d mazal ur d-rkib ara, ur d-ruḥ ara. Llan isallen nniḍen i d-yeffɣen, ladɣa Sami Lamari yewwi-d awal diɣenni ɣef wayakini, yenna-d yezmer lḥal ad d-taweḍ ar Lezzayer ɣef 7 n ṣṣbeḥ. ad 7 n ṣṣbeḥ ad telɛeb, ad turar ɣef 4 n tmeddit. Amek ara d-yeḍru wayakini? Est-ce que ttqelliben le report du match? Acu ɣef i ttqelliben le report du match? Ɛla ḥsab gma-tneɣ Racid Ḥamuta yenna-d imahat ad yili aɛḍal akini ifudder zara terbaɛt n Stade Malien, ɛla xaṭer les résultats, les PCR-nsen ur d-ffiɣen ara, ama ffɣen-d wamek ara d-ruḥen. Umbeɛd ad d-awḍen ad ḥebsen, ɛla ḥsab diɣenni yiwen imḍebber la JSK, nesla-yas di la chaîne Lheddaf, Mass Kamal Ɛebdeslam, yenna-d ad d-rezzun waqila ad ḥebsen di Tamenrasset anda d-ɛemmer tmesrifegt, ad d-ɛemmer le kérosène, l'essence l'avion, l'essence l'avion, kérosène. Syinna ad d-tkemmel ar daka Lezzayer. Lezzayer ad d-tawi abrid ara idumen ssaɛa d nnefṣ, ad d-taweḍ ar dakini. Est-ce que ayaki akkit mačči bac ad teṭleb le report du match? D acu d lmeɛna-s akkit ayakini? Acu ɣef i tɛeḍḍel akkagi? Imahat win yesɛan akka ciṭuḥ, win yesɛan une explication, une lecture, ma yezmer ad aɣ-tt-id-yini, ma d abina, nekkni kan nefhem belli ur d-wwiḍen ara, balak sɛan aɣbel financier, balak ttqelliben akka ḥaǧa, akkagi ad d-afen ssebba bac ur d-tili ara temlilit akini di lweqt-is. C'est pour perturber imahat l'équipe n la JSK. Donc voilà, ma di tama-s la JSK, di la page Facebook-ines, i fi tettcommuniquer sya u sya ɣef wayen d-iḍerrun d la JSK, ami d taswiɛt akini ur d-yeffiɣ ara walu di la page Facebook, menɣir la page Facebook la JSK teqqar-d belli tettheggi temlilit bac ad turar azekka, tewwi-d même, tenna-d belli yiwen un post akkenni, tenna-d belli le match ad yuqem, ad iɛeddi di tiliẓri TV4 tamaziɣt, donc voilà. Ɛla ḥsab akken d-tenna la page Facebook n la JSK, tenna-d le match akka ad iɛeddi, ad iɛeddi ɣef 4 tmeddit akken ad turar temlilit akka ad iɛeddi i tiliẓri TV4 n tmaziɣt. Meɛna akken qqaren, anef-as ar d-ilal, tsemmiḍ-as Buhlal. Neɣ semmi, voilà, d lemtel akka i t-qqaren, akka i t-qqaren imezwura. Voilà, pour le moment, donc, rien de spécial ɣef temsalt akini, mazal attan tcudd temsalt akini, ayama tewweḍ-d l'équipe akini n Stade Malien, d wamek ara nẓer amek ara d-yeḍru, ma ad yili le report neɣ xaṭi, ma ad yettilivizzi neɣ xaṭi. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil deg isallen i d-nḥawec ass-akini ɣef temsalt-agi d temsalin nniḍen. Voilà, ihi, lweḍɛiyya amek i tella pour la JSK. La JSK tura tesɛa deux matchs en retard, ur ten-turar ara, lweqt ideg i tilɣuɣa tettaẓ ar zdat, mais ma yella la JSK tesɛa deux matchs en retard, u yezmer lḥal ad rnun d'autres ar zdat ma yella le report akini. S tin CRB kter n waya. CRB ar tura ur teẓra même pas anda ara d-testeqbel tarbaɛt n Sundowns akini n l'Afrique du Sud, ɛlaǧal n waṭṭan n coronavirus i tt-yerran akkagi. Yeffeɣ-d niqal, yuzzel wawal belli imahat ad testeqbel tarbaɛt akini di Soudan, meɛna rien n'est acquis. Qqaren diɣenni belli tettnigusi terbaɛt n CRB, tettnigusi akked la Tanzanie, akked Zimbabwe, bac ad testeqbel dinna tarbaɛt n l'Afrique du Sud. Meɛna ar tura ur d-iban ara amek. Donc d aɣbel ameqqran i tesɛa terbaɛt n Cabab Belouizdad bac ad turar timlilit-ines akked Sundowns akini n l'Afrique du Sud, ɛlaǧal aṭṭan ameqqran n Covid-19 n l'Afrique du Sud yuɛren s waṭas. Donc les autorités sanitaires, nekni ɣur-neɣ ur qbilen ara bac ad d-rzun ar dakini. Yezmer lḥal aṭṭan akken mulac ad d-ikcem tamurt, ad yeɛreḍ bac ad t-qablen. Voilà. Lmuckel tuɣalin diɣenni, mi ara xedmen lmatch ad rzun ar dihin, obligé ad rzun ar dihin. Donc teḍra yiwet teqsiṭ, ur neẓri ara ar wanda ara tessiweḍ. La CAF sya ad tnigusi d terbaɛt, ad tnigusi d trebbuyaɛ akked la Fédération sud-africaine. Tenna-yasen bac ad jebdent trebbuyaɛ iman-nsent di la compétition akini, ugint, tugi la Fédération sud-africaine, la FASA, neɣ amek i s-qqaren, tugi ad d-yeḍru wayakini, nnan-as nekni, il faut respecter les mesures sanitaires akken tent-texdem la CAF. C'est tout. Donc tefreḍ ula d nettat, nutni nnan-as ilaq ad yili wayakini, anda ilaq, il faut respecter les mesures sanitaires-nni, les précautions i ilaqen ad xedmen akkit, d wayakini ad d-yili ama di Lezzayer, ama i tmura nniḍen, d waki i d-rra. Donc obligé ad rzunt akkit trebbuyaɛ ɣer l'Afrique du Sud, u l'Afrique du Sud ad d-terzu ɣer tmura neɣ ɣef anda tebɣiḍ ad tleɛbeḍ. Voilà lḥala amek i tella pour le CRB. Le CRB, ha-tt-a temsalt-is. Akken teẓram, CRB tettiki-d nettat di la Ligue des Champions, nettat akked Lmuludya n Lezzayer. Lmuludya n Lezzayer, anda tella-d yiwet tsusmi, terked teswiɛt fell-as, imi d l'Entente, d l'Espérance de Tunis ara d-yerzun ɣur-s bac ad turar dakini di Lezzayer. Donc deg unnar n 5 juillet ara d-yili wayakini, normalement ass lḥedd akini ɣef, ass lḥedd akini, ass lḥedd neɣ ass n ttlata ɣef 9 ɣir ṛbeɛ n yiḍ. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil deg isallen-nneɣ. Ay aseɛdi-s, akken qqaren nekni, ay aseɛdi-s l'Entente de Sétif, tarbaɛt n Sṭif, nettat ass-akini yessefreḥ-itt lwali n lwilaya n Sṭif, anda yerza yewwi-yas un chèque n 2 imelyaren bac ad tt-iɛiwen, u diɣenni ad tt-yencouraji, imi i d-terbeḥ di temlilit iɛeddan sin yiswiyen ɣer yiwen, timlilit Ashanti Kotoko, waqila i s-qqaren, ma ur ɣliṭeɣ ara, tettuɣ tiswiɛin isem, tiswiɛin, isem akini, terbaɛt akini, Ashanti Kotoko, terbeḥ-itt-id sin yiswiyen ɣer yiwen, donc pour les encourager, yernu sɛan kra iɣeblan deg idrimen, u diɣen sɛan imḍebbren yessnen ad azzlen, ssnen ad d-awin lḥeqq-nsen i terbaɛt, donc wwin-d, sɛan de bonnes relations d lwali, d lmir, et cetera. Yella leqder gar-asen, yella diɣenni, le message passe bien, la communication, elle passe bien pour gar-asen. Wwin-d 2 imelyaren, en attendant, balak ad d-rnun wiyiḍ, on le souhaite i l'équipe n Sṭif, bien sûr, bac ad taẓ ar zdat, u surtout nettat diɣenni ad d-tekki la Coupe de la CAF, comme nekkni dakini la JSK. Neḍmeɛ, voilà, s wayakini nettat ɛla kulli ḥal, c'est presque qualifié, tesɛa deux buts d'avance, un but d'avance, terbeḥ-d sin yiswiyen ɣer yiwen dihina. Donc, azekka, ma teṭṭef le résultat-yakini déjà, ma texdem match nul déjà, tekkalifyi. Voilà. Ad d-nini kan, umbeɛd ad d-yili le tirage au sort des poules ara d-yilin mbeɛd timliliyin akini, normalement ad yili ass n letniyen, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen. Anda dinna ma tɛedda la JSK akked Sṭif, donc ad nẓer anwi d wara turar, ad nwali groupe i d wara urarent à partir de lundi, bien sûr, nekkni ad nili dakini, ad d-nawi, ma yella kra, ad t-id-nawi, y a pas de problème. Ad d-nini kan di Sṭif ulac aɣbel diɣenni, imi tarbaɛt Ashanti Kotoko tewweḍ-d, donc tewweḍ-d ass-akini ɣef 1, donc kulci itteddu akken iwata. Llant ihi snat trebbuyaɛ i ikecmen deg uɣeblan. La JSK tettraǧu, akka wen-id-nniɣ, am wagur ad d-ibin Stade Malien, ma d CRB tettqellib anta tamurt iɣur ara telɛeb, iɣur ara turar timlilit-ines akked Sundowns akini n l'Afrique du Sud. Voilà. Est-ce que d zzher, est-ce que d yir zzher, d acu-t wayakini, ur ẓriɣ ara. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil ad d-nawi isallen nniḍen. Tura ad nuɣal, ma tebɣam, ɣer kra isallen nniḍen i d-yeffɣen, surtout la presse, akken mi qqaren la revue de presse, parce que la revue de presse, d acu-tt, tiswiɛin ad d-ffɣen isallen deg anda nniḍen, donc ad ten-id-tawiḍ comme une source d'information. Un journal, c'est une source d'information. Nekki dakini ma wwiɣ-d kra, ad uɣaleɣ c'est une source d'information, ad tt-awin wiyiḍ, ad tt-id-ssufɣen deg les journaux. C'est comme ça, akka i tḍerru di le monde de la presse, il y a un échange, d acu, il y a un respect, u diɣenni anda i d-tewwiḍ kra, ilaq ad t-id-tiniḍ anda t-id-tewwiḍ. Donc, ɣef wayakini, nniɣ-as ad nwali la revue de presse surtout, d acu i d-yewwi Mass Ɛibud Milud, i d-yewwin awal iḍelli n wass n lǧemɛa, i tadwilt imi qqaren di la chaîne 2, qqaren-as le Foot Magazine, Foot Magazine, d yiwet tedwilt tsaɛet, ɣef teɣzi tsaɛet, steqsayen-d imḍebbren sya u sya, steqsayen-d les joueurs, steqsayen-d, ttawin-d, d yiwet tedwilt d lɛali ad tt-itbeɛ yiwen. Voilà, donc yewwi-d awal ɣef wayakini Mass Ɛibud Milud, imḍebber iheddren s yisem unṣib n la JSK, Wayen d-yewwi, xedmen-as-id une synthèse di Le Buteur, deg uɣmis Le Buteur i d-yeffɣen ass-akini, yeffeɣ-d, yewwi-d ɣef wayakini. Ma tebɣam ad nwali d acu i d-yewwi Mass Ɛibud Milud. Mass Ɛibud Milud yewwi-d ɣef temlilit akini le Stade Malien, d acu i d-yenna akkit. Yenna-d tamezwarut, yenna-d: tout est prêt, tout est prêt pour ce dimanche. Donc, tagi, la JSK, yewwi-d ɣef les arbitres i bloquin di la Guinée, u finalement remplacin-ten ɣef les arbitres n Tunes ara d-yerzun avec le commissaire au match d amerruki, n Merruk, gma-tneɣ imerrukiyen. Yewwi-d, yenna-d diɣenni: la majorité de nos joueurs ont assez d'expérience, c'est rassurant. Yewwi-d, yenna-d diɣenni imyuraren, yeḍmeɛ belli imyuraren deg unnar ilaq ad fekkren kan amek ara rebḥen, c'est tout, ur ttfekkiren ara ayen nniḍen. Ma tebɣam ad wen-id-ɣreɣ kan akka un extrait: sur le terrain, il faut penser qu'à gagner seulement. Le match aller s'est joué et la JSK ne méritait pas de perdre, mais le score a été en faveur des Maliens. De ce fait, il faut préparer sereinement ce rendez-vous et essayer de relever le défi. Yenna-d: le Stade Malien est une équipe redoutable, ɛla ḥsab Ɛibud Milud. Voilà, yenna-d: elle renferme dans ses rangs huit ou neuf internationaux dont elle a les qualités pour gagner n'importe quel match. Yenna-d: de notre côté, on sait ce qui nous attend et nous allons les attendre pied ferme dans l'espoir de réaliser un bon résultat. Yenna-d: l'objectif-nneɣ, c'est d'atteindre la phase des poules. D waki l'objectif la JSK, donc la qualification, il faut atteindre la qualification akini. Yenna-d: du coup, nous allons tout faire pour réaliser l'objectif akini. Par la suite, on aura d'autres objectifs et essayer d'aller le plus loin possible dans cette compétition. D wakini i d-yewwi Mass Ɛibud Milud ass-akini, i d-yeffeɣ wayakini deg uɣmis Le Buteur. I tama-s, aɣmis Compétition ur d-yessaweḍ ara deg wass n ssebt ar dakini, donc ur t-id-newwi ara. Ma d aɣmis Liberté, yewwi-d awal netta, neɣ ad neqqim toujours Le Buteur, Le Buteur yewwi-d, ma neqqim la revue de presse, yenna-d, anda wwin-d ɣef Ḥemrun belli ad d-yuɣal en grande forme, donc di temlilit akini, ma tella-d azekka contre le Stade Malien, akka d-tettwalim dakini, Ḥemrun, donc ad d-yuɣal Ḥemrun, akken teẓram, c'est le capitaine d'équipe. La dernière fois que ur d-yurar ara i la première mi-temps, aṭas les supporters i iɣaḍ lḥal, nnan-ak ur ilaq ara ad d-yili akkagi. C'est le capitaine de l'équipe, ḥemmlen-t aṭas les supporters, donc il faut l'avenir ad iẓer la donne akini, ilaq ad s-intégrer diɣenni di le plan-ines, surtout diɣenni d amyurar lɛali, ixeddem leqdic-is, ma yella ur d-yewwi ara les buts, c'est parce que yettɛawan wiyiḍ, akka i ileḥḥu le football moderne. Voilà. Donc, umbeɛd, nwala diɣenni le Liberté di tama-s, donc Liberté di tama-s yewwi-d ɣef temlilit akini, Stade Malien JSK sera-t-il reporté? D aɣbel, d aɣbel, bien sûr, d aɣbel, mazal ur yefra ara. Aql-aɣ d tameddit, azekka ara d-yili le match, normalement, mazal ur yefra ara wayakini. Di tama-s, di Liberté wwin-d, nnan-ak le Chabab suspendu à la décision de la CAF pour la domiciliation du match de Coupe d'Afrique des CRB Sundowns. Voilà. Sundowns neɣ Sundowns, nekk qqareɣ-as Sundowns, netta Sundowns. Surfet-iyi, tagnizit, acḥal ayagi nettu-tt ciṭuḥ, xas neɣra ciṭuḥ deg-s, nettu-tt ciṭuḥ. Voilà, de l'essentiel des informations n wass-agi, les informations sportives. Mazal kra, llan kra isallen, le sport, le cross Cerdiwi Saɛid akkit, ad d-nawi fell-as, bien sûr, ula d winna ad d-nawi fell-as. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil isallen-nneɣ yid-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Surfet-iyi. Voilà, tura tzemrem, ma tebɣam, ad tebdum ad tessiwlem. Le micro est ouvert, ma tebɣam ad tessiwlem. Wi bɣan ad d-yekki, ad d-yessefhem d acu-t weɣbel akini, acuɣef l'équipe akini n Mali ur d-tewwiḍ ara, d acu i twalam, amek ara tt-id-teɣrem, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Nekkini, en attendant, d Maǧid i d-yessawalen. Azul a Maǧid, lɛeslama-k. Rajid kan, ṣber-iyi kan dqiqa, ha? Ṣber-iyi dqiqa, ad ḥebseɣ le son akini d akini. Voilà, d Maǧid i d-ikecmen yid-neɣ. Azul a Maǧid, ça va? Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul a leḥbab-nneɣ, ça va, lḥemdullah, kunwi amek tettilim? Wallah, ça va, lḥemdullah. Anda-tt la vidéo-nni? Wa, ta tt-txedmem, mačči d aɣbel, atta. Aywa. Aywa, eh ben, lɛeslama-k a Maǧid. Tettwaliḍ-iyi-d bien? Bien, bien, très bien, très bien. Voilà. Eh ben, lɛeslama-k a Maǧid. Aql-aɣ da, lɛeslama-k a Dda Muḥend Saɛid, aql-aɣ da, ur nerwil ara, ur fidèle à l'émission. Beṣṣeḥ, merci. Merci beaucoup. Lɛeslama. Iḍelli, malheureusement que iḍelli, j'ai essayé de deux fois, mais comme le téléphone-agi-inu yettconnecta et tout ça, tu vois, l'émission. Ah oui. Alors, à chaque fois ma teffeɣ Viber bac ad ruḥeɣ, amek teffeɣ deg YouTube ad ruḥeɣ ɣer Viber, et donc, yettili le retard akken ad xedmeɣ l'appel, n'est pas occupé, donc, yella wi d-isawlen. Ah oui, hein. Ah, bah, dayen. Wallah, Ṛebbi, wi nekk i tɛeǧbeɣ. Nniɣ-as, nekk a Maǧid ur d-iban ara iḍelli. Nniɣ-as, ɛni, Non, non, xaṭi, ɛni yecceḥ diɣenni, yerna le front n wid yecceḥ. Non, non, xaṭi. Xaṭi, a Dda Muḥend Saɛid, on est toujours connecté à l'émission-inek, akka, des fois, tettaṭṭaf cwiya n ccɣel, donc, nettwali l'émission en différé, et des fois, nettili, et des fois, nesɛa acu ad d-nini, et des fois, nettili, des fois, akka, ass-a i d-siwleɣ, après, toujours occupé, donc, yella wi d-izwaren. Ass-agi, nniɣ-as, jmaɛ liman s Rebbi, nekk asiwel amezwaru, jamais d-izwar yiwen. Ass-agi, ḥusseɣ mliḥ, mliḥ, yeɛni, décidé ad d-siwleɣ. Beṣṣeḥ, merci. Et voilà, donc, merci. Dayen, nwulef l'émission-agi, a Dda Muḥend, a Dda Muḥend Saɛid, bah, aṭas n leqdic-agi txeddmeḍ. Bah oui, on est là, on est fiers de l'émission-agi. Yernu ma cfiɣ la dernière fois, d nekk i iceyyeɛ l'émission, nɛid Dda Muḥend Saɛid, i la revue de presse. Oui, oui. Nɛid, on attend la revue de presse, ad tt-id-tawiḍ. Oui. Donc, j'aimerais bien ma d-tawiḍ akken la revue de presse. Bah oui, c'est, ça fait partie, c'est logique. Ça fait partie de l'information. Ça fait partie. Absolument. Tout à fait, exactement. Ça fait partie. Après, bon, après, ma win yebɣan ad iwali, ad iwali, win yebɣan ad iwali, yettwali ara, tout simplement, c'est tout. Non, a Maǧid, a Maǧid, llan kra ttezzemen-iyi, nnan-d acuɣef d compétition akked le buteur kan i d-ttawiḍ. Nniɣ-asen, nekk zemreɣ ad d-sɛeɣ deux journaux, ttaɣeɣ deux journaux. Ticki walaɣ les titres, par exemple, ama d Liberté, Lwaṭan, ad d-hedren sur un sujet akkagi sportif surtout, hein, aynat, Bien sûr, ad t-id-awiɣ d winna. Mais ttwaliɣ généralement la presse sportive d tinni i d-yettawin isallen, un maximum d'informations. Donc, ma nehder de la revue de presse, il y a de la matière. D aya. Exactement. Mais ur zmireɣ ara ad d-sɣeɣ mkul ass tous les journaux. Tfehmeḍ amek? C'est ça. Eh ben oui, ur zmireɣ ad d-aɣeḍ akk, c'est-à-dire laǧarida i yellan di tmurt, donc ur zmireɣ ara. Keččini tbaziḍ kan sin-agi wigi d-ittawin le sport, donc ttawiḍ-ten-id. C'est tout. Voilà. D wigi ttabaɛen. D wigi ttabaɛen s waṭas dakini Tizi Wezzu. Exactement, ouais. Le Buteur, à 10 heures, ur d-tafeḍ ara un exemplaire i la ville de Tizi Wezzu. Ur d-tafeḍ ara. Ḥaca ma yiwen yeɣra-t akka, yeznuzuy-it, yeɣra-t, ad ak-iniɣ, ak-in-fkeɣ lnumru-yakini ines, yeɣra-t, ad k-t-id-yerr. C'est tout. Donc, ttnuzen mliḥ. Ça, c'est vrai, c'est vrai. Ouais, ouais. Et surtout Le Buteur, nekcef-d asmi akken la di tmurt, akka, ad d-tekker ṣṣbeḥ ɣef 7, ṣṣbeḥ ad d-taweḍ, akka d-ttawin iǧernanen, ɣef 7 ad taweḍ ifuk kullec. Ifuk, voilà. Dès qu'il yewweḍ-d iruḥ. Llan wiyaḍ yettabuni le Bureau Tabac, donc les abonnés, i d-yewweḍ que journal akk ffɣen, tettruḥ ad tafeḍ ulac. Absolument. Leḥḥun, franchement, leḥḥun mliḥ, absolument. Oui, oui. Exactement. Eh ben, voilà. Tura, Dda Muḥend Saɛid, nekkini ça veut dire yefka kan les informations i d-wwin i yiwen n uɣmis akken, d aɣmis étranger, yeɛni ça veut dire mačči n tmurt-nneɣ. Anda d-hedren ɣef l'équipe-agi malienne, le stade malien. Donc, normalement, d'après, c'est-à-dire, aɣmis-nni, bon, ɣer isem-is, après, parce que tu as les preuves et tout ça. Et donc, ça veut dire, yuɣal le gouvernement malien, il a réglé le problème, fkan-asen un vol spécial. Oui. Normalement, c'était prévu de décoller de Mali à 15h30, ad d-yaweḍ les environs 19h à Alger. Nniɣ-ak ensuite, ad ruḥen directement à Oued Aïssi, voilà, ad rajin donc ad steɛfun. Le match, finalement, il est maintenu à l'heure exacte. Ça veut dire, le match il est normal, akken i programmé, mais diɣen, yella uɣmis nniḍen daɣen, kif kif étranger daɣen, deg yiwet tmurt, yeɛni, ɛla kulli ḥal, anda i k-yenna, yenna-yak, normalement, yezmer, xas wwḍen Alger, les Maliens, ad demandin un report de 48 heures. Voilà. Et voilà. Eh, balak c'est l'objectif i ttqelliben, d ayen i ttqelliben imahat. Exactement. Donc, un les informations, tigi dagi d-wwin-d yiwen uɣmis étranger. Après, ad twaliḍ anat, i d-markin dinna. Eh, mais yernu zid ad truḥ, nnan-d ad truḥ une délégation de 40 personnes. Mais acu, wiyaḍ nnan-d 51 bonhommes ara d-yeddun. Mais acuɣef i xedmen akka? Acuɣef? Tura, a Dda Muḥend Saɛid, ẓer neɣ xaṭi, balak yezmer lḥal, axaṭer parce que comme Lezzayer teɣleq les frontières, donc je pense que c'est à cause de ça. C'est-à-dire, yewɛer bac ad d-truḥeḍ déjà, ad d-truḥeḍ avec un vol spécial et tout ça. Oui. Et donc, je pense d ayen i ten-yeǧǧan akkagi. Tella diɣen lḥaǧa nniḍen diɣen, yezmer diɣen xedmen-tt exprès akkagi, bac mi d-wwḍen ass-agi neɣ azekka ṣṣbeḥ, ad k-inin nekkni d lḥeqq-nneɣ diɣen ad ten-reporter pour 48 heures. Oui, pour perturber les... Et donc, llant deux choses. Oui, oui. Bac ad perturber, en quelque sorte, l'équipe la JSK, ad perturber ce... Voilà. Ouais, ouais. Ben, kan-agi, a Dda Muḥend Saɛid, nessen-iten déjà. D'ailleurs, ama zik asmi la JSK, les Coupes d'Afrique, tettwaliḍ mecki, surtout ma rebḥen, ad ɣlin daxel stade, ad yerr iman-is yemmut, et tout ça, et pas de... Donc, sɛan, sxedmen aṭas, tḥila sxedmen. Surtout mecki akken ad ẓren belli ṭṭumbin avec une équipe iǧehden et tout ça, i tifiten. Et donc, akkagi, donc, lɛada-nsen, nutni i ixeddmen, mais ẓer acu ay d-iniɣ. De toute façon, usan-d neɣ ur d-usan ara, ẓer neɣ xaṭi, ad ruḥen, ad ruḥen ar Mali, gentiment ara uɣalen, pas JSK, ad ikka Rebbi ad tqualifier, wa s-tnin ad xedmen le tirage au sort parce que tout est programmé et tout ça. Oui. Et donc, anwa daɣen, anwa les adversaires de la JSK. Et ouais, c'est kan lɛeben tixidis-agi, tout ça. De toute façon, les trois points, comme tu dis, la qualification, inchallah Rebbi, azekka, usan-d neɣ ur d-usan ara. Voilà. Llan kra nnan-d c'est que, imi walan beddlen les arbitres, d aya i ten-iqellqen. Niqal tteklen ɣef les arbitres ad ten-ɛiwnen, taggara, widak-nni, voilà. Ih. Ṣṣeḥ, c'est vrai, ça peut daɣen dagi niqal mi daɣen a Dda Muḥend Saɛid, c'est-à-dire le problème-agi tura i d-yella. Lukan tella l'organisation, ina di la CAF. Wamma ẓran belli c'est compliqué cwiya taswiɛt, donc la pandémie-agi, xir lmacakil, les crises économiques et tout ça. Ulac ilan deg-s, par exemple, ad désigner des arbitres i tmura-nni akk iqerben akkagi. Ad xedmen atan calcul-nsen, ad ruḥen ccɣel si des groupes akkagi, ata, c'est-à-dire, timura akk iqerben, ad sent-id-awin amek ad xedmen, wwin-d wigi, la Tunisie akked Lmerruk, c'est bien, c'est-à-dire, pour l'Afrique du Nord. Et donc, ilaq akkagi, llan comme les arbitres, nutni cekklen-tt akk tazwart lmut, alors ad désigner les arbitres la Guinée, alors que ça veut dire déjà c'est compliqué bac ad ruḥen ar dagi, la pandémie et tout ça, donc, cekklen-tt yerna i d-yenna ad tesɛu d ameqqran, la compétition africaine, ẓriɣ, am la Ligue des Champions, am la Coupe de la CAF, ad tesɛu uguren d imeqqranen. Oui, absolument. Voilà, donc, l'organisation, ẓran kan belli compliqué teswiɛt ad organiser, c'est tout. C'est vrai. Tamara, normalement, ben oui, normalement, la CAF ad tanticiper akkit ɣef temsal-agi, ad tanticiper, ad texdem les règles. Xas, yeɛni, sɛan des règlements, ils sont clairs, hein. Mais ils sont clairs, oui. Voilà, ilaq ad anticiper uqbel ad d-ḍrun les problèmes akkenni, ad s-inin win ixedmen akka, akka, win ixedmen, ad anticiper, voilà. Balak ça va servir de leçon. Exactement, nutni kan la réglette, c'est tout. Netta ccɣel-agi teḥwaǧ, xaṭer parce que l'Afrique tmeqqer. Yernu kan i d-yenna ẓen, xaṭer nekkini, lukan yerni d nekk i yeṭṭfen ccɣel-agi n la CAF, ay d-yenna ẓen, xaṭer iswiɛen am tigad-agi, am la Ligue des Champions, la Coupe de la CAF, ilaq ad truḥ si des groupes, anda ẓer, parce que tmeqqer l'Afrique, donc, ad ten-bḍun, anda ẓer, nekkini, ɣef rebɛa neɣ acu, laban ccɣel, c'est-à-dire, un mini championnat, ensuite après, mais bon, les demi-finales et les finales d'organisation, c'est-à-dire des laban, après, mais je m'attends bien, par exemple, Lezzayer, yiwet, la Guinée, neɣ ad ẓer, nekkini, yiwet, Mozambique, neɣ acu. Diɣen, ça peut faciliter les choses. Ad tɛeddi akk teqsiṭ-agi akk la pandémie et tout ça, mais n'est pas droit normal. C'est-à-dire, en quelque sorte, ad modifier cwiya la compétition-agi. Voilà. Là, c'est vraiment, c'est un... Ouais, dina, c'est très délicat. Franchement, c'est d imeqqranen, axaṭer tura yernu, c'est-à-dire bac ad tḥebs complètement diɣen, ulamek, parce que les clubs engagés, donc, xesren. Oui. Dina, la, yettqi Rebbi kan axir, c'est tout, dagi. Akka d-tenniḍ, c'est une leçon à prendre pour la prochaine fois, inchallah, ad améliorer cwiya quand même, c'est... Ad améliorer tlufa, inchallah. Eh ben, exactement, akkagi ad réglen akk lɣaci. Absolument. Tanemmirt, merci beaucoup, Majid. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Dda Muḥend Saɛid, ça me fait plaisir. Ruḥ ar le programme, justement, si la semaine, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ibrahim, la Turquie, après, yuɣal dayen Istanbul, tura, ça, chapeau, twalaḍ. Et tout ça, il a changé complètement, c'est vrai. Voilà. Yernu a Sina, mi semḥ-d l'émission-agi, a Sina, dayen akka d-nura akk, nebda-agi, inchallah, ad nruḥ ad nehder match mya nṭawel. Wallah. Stade n Ugni Msaɛud. Absolument. Akka, a Dda Muḥend Saɛid, ad ǧǧeɣ kan awal nniḍen, aya, slama, merci beaucoup, a Midi, yid-neɣ. Tanemmirt-ik a Majid. Slama. Au plaisir. Ṣaḥa. Tanemmirt i Majid, d-isikin yid-neɣ daymen, iqqar-d awal-is. Asawaḍ ɣur-wen, ula d kunwi ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini. Bien sûr, nebɣa wid ara d-issiwlen, ad d-ssiwlen s ttawil n vidéo. Azul, lɛeslama. Ɛeslama a Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama, kan wi d-issawalen? Karim. Karim, lɛeslama-k a Karim. Efk-aɣ-d l'appel vidéo-inek. Allô? Oui, oui, nniɣ-ak a Karim. Ah, atan iruḥ Karim. Karim, ur yebɣi ara ad d-ihder s vidéo. Maɛlic, ça me fait rien. Asawaḍ ɣur-wen, kunwi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim s l'appel vidéo i d-nenna. Nebɣa wid d win nhedder ad d-binen, ulac tuffra, d atmaten aql-aɣ dagini, ur nhedder ɣef kac ḥaǧa de spécial, d aqeṣṣer, nhedder ɣef le sport, ad neqqim di le sport. Voilà. Ad nɛeddi ɣer l'actualité, en attendant win yebɣan ad d-yessiwel. Ad nebdu tamezwarut ɣef le cross country, s-qqaren Challenge International de Cross Country, Cerdiwi Saɛid, ass-akini, donc c'est la 37e édition, ass-akini i d-yellan dakini, di Tizi Uzzu, rrif Tizi Uzzu, rrif le marché de gros. Donc akka d-tettwalim, d wid i d-yekkan di le cross akini, aṭas n yinaddalen i d-yekkan, donc wid d-yekkan, kkan-d 123 clubs, 123 trebbuyaɛ, rzan di 42 lwilayat, u kkan-d 670 inaddalen, 670 athlètes. Voilà. Aywa. Azul, azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama kan, iwa d Rabaḥ. Ah, d Rabaḥ, atan yefka la, voilà, yefka la vidéo. Lɛeslama-k a Rabaḥ, ça fait plaisir ad k-nwali. Iwa, nekk bɣiɣ ad ken-issineɣ, kunwi tessnem-iyi, nekk ur ken-ssineɣ ara. Voilà, ata Rabaḥ yid-neɣ. Aql-aɣ deuxième fois i yefka l'appel vidéo, a Dda Muḥend. Ah, oui, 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 absolument. Amek i tettiliḍ? Ça va a Rabaḥ? Ça va, fell-ak yesɛa lxir, kenwi labas? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ yid-wen, ma tebɣam, mi ara d-ikim akka, ça nous fait plaisir. Ay semḥeḍ kan a Rabaḥ, sanwi i d-yessawalen syakini? Sanwi i d-yessawalen syakini? Maɛlic, ad ẓreɣ anwa wakini. Ulac aɣilif. Azul, azul, anwi d-yessawalen? Ikupi, dayen iruḥ. Iruḥ, maɛlic a Rabaḥ. Donc qɛed iman-ik a Rabaḥ, bac akkenni ad, voilà. Qɛed iman-ik. Ça va? Ṭṭef une position bien. Akkenni, Rachid, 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 voilà, un instant. Un instant. Ah, tefkiḍ-iyi. Sali cwiya, sali cwiya la caméra-inek. Neɣ akka, akka, qqim akkenni, qqim akkenni, qqim akkenni, maɛlic. Qqim akkenni. Akka? Qqim akkenni, c'est bon. Voilà. Ah, d'accord, ok. Rabaḥ. Amek, a Dda Muḥend, waqila Mali. Anɛam? Nniɣ-ak waqila ur d-usan ara l'équipe-nni n Mali. Ur d-usan ara, ar tura mazal ur d-yewwiḍ ara kra, ar tura il n'y a rien. Wa, tagi dagi. Tagi dagi, c'est des combines africaines, voilà. C'est pour perturber la préparation. Ad teẓreḍ tura azekka ad d-asen, après ils vont demander le report du match. C'est possible, ah, c'est possible. Ah, c'est très possible, hein, c'est des jeux malsains, donc, il y a quelque chose. Azekka, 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 ils vont demander le report du match. Après, ils ont préparé le match pour demain. Ça va créer une perturbation et c'est tout, hein. Oui, oui. Umbeɛd, umbeɛd, les joueurs, ils vont être déstabilisés en quelque sorte, c'est ça. Ça fait quand même une perturbation parce qu'ils les ont préparés pour jouer pour demain. Oui. Donc, oui, oui. Mais c'est vrai, Mohamed, yani, ma ulac uɣilif, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ cwiya par rapport à la revue de presse i txedmeḍ akkenni. Oui, oui, oui. Kini, c'est-à-dire, mi d d-yessawlen, c'est-à-dire, asmi llan di tmurt, nḥemmel akk ad d-naɣ, surtout le buteur, ttaɣeɣ-t-id, oui, tmurt, parce que, c'est-à-dire, c'est des informations intéressantes. Mais j'ai envie de dire, c'est-à-dire, tout n'est pas rose. D'ailleurs, ma tecfiḍ ussan-agi iɛeddan, même keččini, c'est-à-dire, tu n'as pas apprécié, y compris moi, je pense que la majorité des gens n'ont pas apprécié. Parce que la presse, elle est censée, c'est-à-dire, rapporter des informations, mais on ne doit pas avoir la mémoire courte de Mohamed Saïd, ussan-a, ma tecfiḍ, marquant, ils ont titré, c'est-à-dire, de la une, Monsieur Mellal, la JSK coule. Tecfiḍ neɣ, oui, tecfiḍ, oui, ur tecfiḍ ara? Oui, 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 bien sûr. Ça fait pas longtemps. C'est-à-dire, quand titre de la une, Monsieur Mellal, ta JSK coule, Oui. Quelque part, c'est pas une information tinna. Ẓer ad k-id-iniɣ, nekkni, le domaine de la presse, le domaine de la presse, c'est une lecture. Nekkni neqqar-as une lecture. C'est vrai, peut-être c'est un peu fort imi ara d-yekteb akkenni, mais netta, surtout la nouvelle presse, amek i tleḥḥu, il faut attirer le lecteur pour lire. Beɛd, ya, nekkni ɣur-neɣ, la presse tiswiɛin, ad twaliḍ un gros titre akka, à la une, umbeɛd ad tkecmeḍ ar daxel, ad tafeḍ c'est une petite information de rien du tout. Ça existe. Tura wakini, c'est une, oui, imi ara d-yekteb akkenni, c'est une lecture. Umbeɛd daxel, l'essentiel ad teɣreḍ le texte d acu i d-yenna. Est-ce que umbeɛd, tura netta ma yenna-yak la JSK coule, umbeɛd ad tkecmeḍ ar daxel ad d-yettak des arguments qui ne valent rien. Xlaṣ, tu te fais une idée, ad as-tiniḍ, oh, ttmesxiren kan les journalistes-agi, neɣ c'est tout. A Dda Muḥend, ça, ce n'est pas du tout pour justifier, parce que c'est la dernière fois, mi d-hedreɣ ɣef uqcic-nni, oui, ɣef uqcic-nni qui d-yettarsulin par des messages, ça, c'est pas honnête de sa part, c'est pas gentil de sa part, ça se fait pas parce que vu le travail que tu fais, ça sert à rien parce que ma tessawaleḍ ad thedreḍ, hedreɣ-ak-d usrag ad ɣef le doute, c'est pas bien, ad tinstaliḍ le doute. Neɣ ad thedreḍ yiwen anda yezdeɣ, neɣ d acu ixeddem, neɣ acḥal. Ad twaliḍ lxedma-nni-ines, lxedma-nni-inek zeddiget, nenna-tt, c'est pour ça d'ailleurs on participe à l'émission-agi, nessawal-d, on est satisfait du travail avec les moyens du bord qui sont à ta disposition. Absolument. Tessawaleḍ-aneɣ-d l'information, c'est une émission intéressante, nsell-as pratiquement tous les soirs, parce que tessawaleḍ les informations fiables, ulac zzyada, ulac, ma yella tu n'es pas sûr de l'information, ad d-tiniḍ, voilà, oui, voilà, c'est-à-dire toujours avec une précision. Absolument. C'est-à-dire, ce n'est pas pour justifier le comportement n uqcic-nni. C'est Londres, c'est Londres. Balak meẓẓi, balak d ayen i yessen, yessexṣar, ur neẓri ara est-ce que d ayen i yessen, neɣ meẓẓi, neɣ ayen, on va pas rester là. Oui, oui. Simplement, kini acu i d-nnan di l'article-nni, c'est-à-dire les mots ont du sens, a Dda Muḥend Saɛid. Ass-nni nnan-d, Monsieur Mellal, ta JSK coule. Fehmeḍ, lukan d-nnan la JSK coule. Lukan d-nnan la JSK coule, xaṭer, il faut savoir lire entre les lignes aussi. Le lecteur, il doit savoir lire. Mais, Monsieur Mellal, ta JSK, d'abord, la JSK n'appartient pas à Mellal, la JSK appartient à toute la Kabylie. Lukan d-nnan la JSK coule, Oui. Zeɛma, c'est un truc pour attirer les gens dans la jarre, mais Monsieur Mellal, ta JSK coule, il me semble qu'il y a quand même, il me semble, j'assume ce que je dis, après, le mec, je dis, c'est-à-dire, il me semble, il y a quand même un acharnement à l'encontre de la personne de Monsieur Mellal. C'est excessif. C'est excessif. Je trouve que c'est excessif. C'est excessif, mais c'est un choix, c'est un choix éditorial. La JSK, Monsieur Mellal, la JSK, la JSK n'appartient pas à Mellal. Mellal n'est que le président de la JSK. La JSK appartient à tous ses supporters, à toute la Kabylie, c'est un symbole, c'est tout, c'est tout ça. Mais ta JSK, ça veut dire, c'est comme si c'est ta gestion qui coule. Oui. Ouais. Il faut dire les choses comme elles sont. Il faut appeler un chat un chat. J'ai pas aimé. D'ailleurs, même Chini, qui a dit, voilà, le titre. Non, voilà. Nekkini, bɣiɣ kan ad ak-id-iniɣ, le grand public ur yessin ara tiswiɛin les subtilités du langage journalistique. Il y a des subtilités du langage journalistique. Il y a des lectures, il y a, c'est vrai, oui, fehmen-tt akken nniḍen, akini, wakini, il cherche à nuire, il cherche akka. Netta, parfois, non, c'est pour attirer l'attention vers un article, umbeɛd l'article-nni, ma ǧehden les arguments. Ma ǧehden les arguments, il va prouver belli la JSK elle coule, mais ils sont faibles, faibles, faibles les arguments. Dinna ad d-ibin belli la signature du journaliste-nni, elle ne vaut rien. Et c'est comme ça. Umbeɛd les gens, ils sont fidèles. Imi ara d-taɣeḍ ajournal tiswiɛin, ad truḥeḍ directement bac ad twaliḍ s'il y a la signature d'un journaliste i tessneḍ. i d-ittawin des informations fiables, des analyses bien. C'est comme ça. La crédibilité d'un journal à travers son produit en général et la crédibilité d'un journaliste, la signature-ines. Donc, akkagi, il faut pas, nniɣ-ak-id, ula j'ai un exemple, yiwen ubrid, wakini, il y a même quelqu'un qui m'a reproché, imi d-wwiɣ akkenni. Lweqt-nni, xedmeɣ pour une chaîne de télévision, une chaîne de télévision, nniɣ-as, umbeɛd xedmeɣ-d un reportage, nniɣ-asen, azekka, flan ad iɛeddi di ccṛeɛ. Ad iɛeddi di ccṛeɛ, sachant que winna c'est une personnalité politique, nwan dɣa, wid i s-yeslan, yeslan kan ciṭuḥ akini, nwan belli flan-nni ad iɛeddi di ccṛeɛ. Mi nekkini, juste après, nniɣ-as, meɛna rjut, meɛna rjut. Ad iɛeddi di ccṛeɛ n l'université, anda il va soutenir sa thèse, et cetera, et cetera. Donc, tfehmeḍ, imi yeɣra le premier-nni uyennat-nni, imi d-yesla kan flan, ammer ad d-adreɣ isem-is, ur bɣiɣ ad d-adreɣ isem-is, ad t-neǧǧ d taqsiṭ, nniɣ-as flan, azekka ad iɛeddi di ccṛeɛ. Meɛna rjut, ad iɛeddi di ccṛeɛ n l'université anda ad yessutuni sa thèse en économie, et cetera, et cetera, et cetera. Azekka-nni iruḥ-d yiwen ɣur-i, yenna-d, kečč, kunwi ilaq ad tɛelmem taqbaylit. Nniɣ-as, acu n teqbaylit? Yugar ad, umbeɛd yebda yettsuqam akkit. Nniɣ-as, aḥlil. Nniɣ, mais winna, win i f-id-wwiɣ, ayen le reportage-nni, j'ai annoncé belli il va soutenir une thèse à l'université. Win imi s-nniɣ, il a trouvé normal. C'est normal. Ad iɛeddi ccṛeɛ, mais ccṛeɛ deg winnat, di l'université, voilà. Yeɛni bac ad twaliḍ, il y a parfois des subtilités deg winnat, di la presse, imi ara d-tketbeḍ kac ḥaǧa. C'est pour attirer l'attention, pour suivre, bac ad tebɛeḍ le récit, bac ad teɣreḍ l'article. Voilà. Ẓid, a Dda Muḥend Saɛid, tesmektaḍ-iyi-d lhedra i d-yenna Coluche, yenna-k on peut rigoler de tout, mais ça dépend avec qui. Voilà, d ṣṣeḥ taki diɣenni. Imi diɣenni ilaq ad netɛellem. Mbeɛd tella tayeḍ daɣen, yenna-tt-id Sliman Ɛazem, ad t-irḥem Rebbi. Oui. Nekni s Leqbayel nettḥezzib, qqaren-ak uqbel ara d-nini awal, alamma iɛedda deg uɣerbal, ad d-yettban yeṣfa bezzaf. Oui. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Oui. Tura, c'est-à-dire, les deux sont valables. Nekni, à un moment, ilaq ad yettḥezzib bnadem acu ara d-yini, axaṭer tura ḥaca Rebbi ur nɣelleḍ ara, c'est-à-dire, tzemreḍ ad d-tiniḍ awal, tzemreḍ ad d-tiniḍ awal, c'est-à-dire, ad t-yefhem akken nniḍen. Oui. C'est pour cela que nuɣal ar Coluche, on peut rigoler de tout, mais ça dépend avec qui. Oui. Bon, enfin bon. L'essentiel, a Dda Muḥend Saɛid, on t'encourage à continuer l'émission-agi-inek, parce que quand même, ça, ce n'est pas pour te jeter des fleurs, mais ça va donner des informations, surtout l'émission avec monsieur Hamoutane, donc, oui. Quand même, c'est une émission intéressante. Après, on peut pas plaire à tout le monde. D acu kan i diri, on peut pas plaire à tout le monde. Win umi yeɛǧeb ad iruḥ ass-a, ad isemḥes, win umi ur yeɛǧib ara ad iruḥ anda nniḍen, ad iwali ayen nniḍen. Ma d le harcèlement-agi, neɣ ad ihdur Rebbi lɛibad, ur ilaq ara ad sexṣar, surtout lɛebd meqqren akkagi, la moindre des choses, c'est le respect, lɛebd meqqren, ilaq ad t-iqader bnadem, lɛebd ixeddmen, lɛebd ixeddmen, daɣen ilaq ad t-iqader bnadem. Parce que kečč d lxedma i la txeddmeḍ, yerna txeddmeḍ un travail, c'est du bénévolat ad txeddmeḍ. Absolument. Là, c'est pour le plaisir. Donc, voilà. Pour le plaisir et l'utilité. Voilà. Déjà, le mérite, déjà, c'est dans le travail et dans l'effort que tu fais. Il y a déjà un mérite. Mbeɛd, ma yella kra ixuṣṣen, ḥaca Rebbi d lkamel i qqaren. Absolument. Chaque travail, yella wayen yelhan, yella wayen ixuṣṣen. Et c'est avec le temps qu'on peut parfaire, qu'on peut faire de la perfection, qu'on peut avancer avec de la sagesse, avec l'expérience des uns et des autres. dans un cadre toujours de respect. Ḥaca ayen yelhan ara yili. Il y a pas de raison, ma d aseqsa, ad ihdu Rebbi lɛibad, nekk iseqsa ma rkulli, ilaq ad rden s ayen yelhan, mačči ɣer lexṣar. Absolument. Inchallah, la JSK tqualifie les poules, c'est ce qu'on souhaite. Inchallah. Et puis, merci de m'avoir écouté. À la prochaine fois. Eh ben, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Rabaḥ, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, au plaisir. Aya, slama. Au plaisir. Tanemmirt i Rabaḥ i d-issawlen, i d-yekkan yid-neɣ, voilà. Balak une dernière précision, ur ẓriɣ ara Rabaḥ mazal ur iruḥ ara, iruḥ. Bac kan ad d-iniɣ, le journalisme a Rabaḥ, journalisme, il y a deux sortes de formules. Azul, azul, azul. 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 Allô. Oui, azul. Anwa i d-issawalen? Ah, Dda Muḥend, amek tettiliḍ? Ata. Ça va. Mi nɛedda ad nxemmeɛ la vidéo, ana actik. Aniwa? Zizu, si Paris. Zizu, si Paris, ad nxemmeɛ. Aywa, ala slama-k a Zizu. Ça va? Slama-k a Dda Muḥend. La slama-k ula d keččini. Amek i tettiliḍ? Ça va a Zizu? Labas fell-ak, iṣa lxir, keččini, ṣṣeḥḥa akka, a sidi, k-yuɣ wara, akud amek tettilim? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ, on fait de notre mieux. La dernière fois, tenniḍ la vidéo, aql-aɣ, je t'ai promis, aql-aɣ xedmeɣ-tt. Voilà, c'est mieux akkagi, c'est mieux, neɣ xaṭi? Eh ben oui. Eh ben oui, même le public, ad ken-id-walin, ad ken-issinen, ad ẓren anwa i d-issawalen, anwa i d-yeqqaren awal, anwa i d-yennan, ulac tuffra, nhedder ɣef le sport, c'est pas méchant, c'est constructif, neɣ xaṭi? Y a pas de problème, a Dda Muḥend. D acu kan, ur semḥ-iyi, je viens juste de me mettre en contact, de me contacter avec vous, la ma ẓriɣ ɣef wacu i theddrem, mais je sais très bien que theddrem ɣef le sport, ɣef JSK, ɣef yinna. Neɣ tura kan, voilà, ma tzemreḍ kan akka i d-tiniḍ ɣef wacu i theddrem, ma ulac aɣilif, bac ad kecmeɣ deg le vif du sujet. Nhedder ɣef le match-agi n Stade Malien, mazal ur d-wwiḍen ara. Ad d-awḍen waqila azekka ɣef 7 n ṣṣbeḥ, u ad leɛben tameddit, neɣ ad demandin le report. Amek i tettwaliḍ, acu ɣef i xedmen akka? Acu ɣef i... Ouais, c'est ça que, voilà, sur Internet, ils ont demandé un report pour la JSK. Après, waqila la JSK l'a dit non. Et voilà, sur Internet. Oui, oui. Ẓer ma tṣeḥḥa. Eh, mais ar tura mazal ur d-wwiḍen ara. C'est ça le problème. Et tura, j'espère qu'ils vont arriver, inchallah, dans des bonnes conditions. Ad sen-nmenni ad d-awḍen ɛla xir, et l'équipe Mali. Oui. Voilà, après, nekkni, après, ad d-nini d acu, nekkni, on est que des supporters, hein. La ma ẓer d acu i iḍerrun deffir les rideaux. Oui, d ṣṣeḥ. Neɣ nekkni, la ma ẓer d acu i iḍerrun, d acu ad d-iniɣ. J'espère que ma yella le match, j'espère que JSK ad tqualifier avec, ad tqualifier. L'essentiel, qu'on ad tqualifier. Après, l'art et la manière, ça, c'est autre chose. J'espère que ad tqualifier, et puis voilà. Donc, l'essentiel, nekkni. Après, yezmer ad yili, yezmer ad t-reporter, yezmer ula ma nẓer. Après, d'ici demain, nẓer, demain, d'ici azekka, vers 10 heures, vers midi, nẓer amek i Ad d-ibin, ih. Ad d-ibin, azekka ṣṣbeḥ ad d-ibin ma wwḍen. Nnan-ak waqila ad d-qelɛen ɣef 1 n yiḍ. Ɣef 1 n yiḍ ara d-ruḥen. J'espère ad d-awḍen, inchallah, j'espère ad d-awḍen bxir wa ɛla xir. Nekkni nettnadi, nekkni on est des sportifs, neɣ inchallah ad d-awḍen, ad yili le match le plus normalement du monde, et puis l'équipe-nneɣ nettmenni-as ad tqualifier, d ayagi nezmer ad d-nini. Absolument. Eh ben, inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Voilà. Merci, ben, a Zizou. Merci beaucoup. Imi d-tessawleḍ. Fransa, sawleɣ deg Fransa, nniɣ-ak azul akk i la Kabylie, azul akk, bonne continuation keččini a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Zuzu. Aya, ɛla xir. Bonne soirée. Azul akk wigad i d-yettferriǧen. Tanemmirt-ik, ɛla xir. Dda Muḥend, aql-i ntabaɛ tadwilt. Aba, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya, beslama. Allez. Au plaisir a Zuzu. Bonne continuation. Ṣaḥa, merci beaucoup. Tanemmirt-ik, voilà. Donc, akkagi, sslam di Zuzu di Fransa i d-isawel, twalam-t-id, bon, yenna-d son point de vue, kunwi tzemrem ad d-tekkim, ad d-iniɣ kan, la presse, il y a la presse qu'on dit classique, tella la presse ixeddmen dans le sensationnel. Sensationnel, ça veut dire, ad d-tawi l'information, elle fait avec des titres chocs. Wid tinna imi qqaren la presse sensationnelle, comme wid imi qqaren les tabloïds i d-innulfan di Legliz akkit, anda ils attirent l'attention avec des titres chocs, ayen akka. Llan wiyiḍ, la presse classique, ma k-id-fkan titre, comme takini, la JSK coule, wagi c'est du sensationnel. Keččini ad s-tefkeḍ un titre classique, par exemple, la JSK va au-devant de problèmes, neɣ risque des problèmes. C'est un risque, c'est un risque. Mais c'est la formulation. C'est là la formulation sensationnelle, là la formulation i yuqmen. Voilà, waqil ur yegzim ara Zizu, ur yegzim ara la communication-ines, tanemmirt-ines imi d-yekka yid-neɣ. Anwa ara d-yessiwlen nniḍen, ma yebɣa, win yebɣan ad d-yekki, asawaḍ ɣur-wen. Naṣer, Naṣer, lɛeslama-k a Naṣer. Lɛeslama-k a Naṣer. Azul, azul a Dda Muḥend Saɛid, azul widak i d-isellen. Azul, lɛeslama-k, amek akkit, ça va? Labas, lḥemdullah. Lḥemdullah. Twalaḍ le sujet i d-newwi, Stade Malien mazal ur d-yewwiḍ ara, ur neẓri ma d-yaweḍ. Nettraǧu akken nettraǧu aggur n Remḍan, ma d-yali neɣ xaṭi. Alors, d acu i tettwaliḍ, acu ɣef ixedmen akk widak-agi? Nehḍer, Dda Muḥend Saɛid, la dernière fois f le vice n l'Afrique, akk winnat, Oui, oui. C'est pas nouveau, annect-agi, hein. Ça joue sur le moral, zeɛma, u xlaṣ, ur cukkeɣ ara ad yili report de match, ur ttreportin match, wala cemmek, ad truḥem ad leɛben normal, bac kan ad ǧǧen vice lɛeb f le moral, c'est comme ça. Voilà. C'est-à-dire ad ǧǧen imyuraren n la JSK dans l'incertitude, ur ẓran ara ma ad leɛben neɣ xaṭi, donc ad tqellqen cwiya, neɣ amek? Non, non, les joueurs ur ggaren ara iman-nsen deg wannect-nni, c'est un match ad t-préparer, après tella une direction en place, nettat i ixedmen annect-agi, hein. Ils ont essayé la première fois de reporter le match. Parce que pour reporter le match a Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad justifier. Oui. Ilaq justification-inek ad valable. Mačči mi d-yekker yiwen ṣṣbeḥ ad yebɣu ad ilab, ad ireporti match, ad t-ireporti. Ilaq ad justifier s les raisons valables. Oui. Ilaq ara zeɛma problème financier, c'est pas une raison valable. La CAF neɣ winnat. Salaire iṣurdiyen, c'est un problème. Participer ara. Oui. Non, c'est beaucoup plus, c'est un problème, c'est psychologique, hein. Neɣ d ass-nni a Dda Muḥend Saɛid, nitni ad walin JSK, ad walin JSK comme six fois champion d'Afrique. Oui. Mačči akken i tt-ttwalin nekkni. Ur d-ruḥen ara akken ad ḥeqren dagi. Nehḍer fell-as asmi akken i nniɣ-ak. Oui, oui. Ur ttruḥun ara akken ad leɛben, neɣ ad s-ini dayen, nerbeḥ-iten 2-1, dayen nɛedda. Ẓran d acu la JSK, ẓran, Oui. Ttwalin nekkni. Akka, dans le fair play, ça fait partie de l'Afrique, le vice-agi, les rumeurs-agi, ad d-naweḍ, ur d-wwiḍen ara, mazal ur s-dimarin ara. Ça joue, voilà, yezmer ad ten-dagi, nitni akkin mazal ur d-lḥiqen ara, yezmer ad démarrer akkin mazal ur démarrer ara. Ça fait partie, faut pas tomber de, tagi tḍerru. C'est le vice, wagi d le vice n l'Afrique, hein. Absolument. Mazal azekka yezmer, nehḍer fell-as la dernière fois, yezmer azekka daɣen mi yeɣli ujewwar ruḥ snekker-it-id. Oui. Yes, Mais c'est comme ça, annect-agi akk tettwassen deg-s l'Afrique. Mais la situation, teẓriḍ belli la situation, amek i s-qqaren, CRB, elle est plus compliquée, elle est plus vraiment très compliquée. Ass-akini, tameddit-akini, yeffeɣ-d lexbar, ṭelben ar Sudan bac ad steqblen dinna. C'est pas sûr d'obtenir l'accord du Soudan. Nnan-ak ttqelliben ad ruḥen ar la Tanzanie akked Zimbabwe. Est-ce que ad qeblen les deux pays-akini diɣenni, ad steqblen le match? Ima ulac, il y a aucun pays pour recevoir, amek ara texdem? Yenna-d la dernière fois Dda Muḥend Saɛid, la décision-agi d-wwin, wwin-tt-id en retard. Acḥal ayagi ẓran belli sɛan le match contre un pays n Sud-Afrique, ẓran la pandémie-agi mačči iḍelli i d-tebda, acḥal ayagi tella. Il fallait préparer annect-agi acḥal ayagi. Avant de prendre une décision, il faut ad tnadiḍ qbel une sortie de secours. Ad tnégocier akked les pays anga tzemreḍ ad tleɛbeḍ deg-sen, après vous prenez une décision. Mačči tu prends une décision, mbeɛd ad tettnadiḍ ad tḥeṣreḍ iman-ik anga tleɛbeḍ. Acḥal ayagi ẓran ad leɛben, ils auraient dû. Voilà la mauvaise gestion yakk winna d'une administration yakk winna. Tira acḥal ayagi ad nadin ad négocien yakk, parce que c'est pas facile, anwa iqeblen ad taweḍ la pandémie ɣur-s? Absolument. Ulac win ara. Ça veut dire, il fallait, il y a des ordres i ixeddmen, parce que llan kra les pays de l'Afrique xelleṣ, mais il fallait trouver une sortie iman-ik qbel ad tafeḍ une décision, ad d-taweḍ la décision, ma ten-id-tkecmeḍ neɣ ala. Le gouvernement thedreḍ yis direct, direct ass-nni mi d-teffeɣ belli ad tleɛbeḍ contre l'équipe-agi, ad s-tiniḍ voilà, ilaq ad neḥwaǧ anga nleɛb, ad tnégocier akk les pays, ad tefkeḍ lweqt iman-ik, mi tufiḍ un pays anga tleɛbeḍ, temsefhameḍ yid-s, ad d-truḥeḍ ad d-tiniḍ voilà, nekkini ur ttrusiviɣ ara dagi, ad nleɛb anga nniḍen. Mačči le contraire. I tura kan ur ttafen ara, ẓriɣ belli ur risque pas dagi, ad s-inin neddem ad nleɛb dagi, parce que la décision dayen teffeɣ. Oui. Bon, belli ur ttrusiviɣ ara, la CAF, ça y est, elle a pris la décision belli ur tleɛɛeb ara dagi. C'est ça la mauvaise gestion, winnat. Oui. Rnu-yas, en plus, je pense même si CRB ur teqbil ara tleɛɛeb le match en championnat la semaine-agi. Oui, tugi. Le prochain, la 15e journée, ur tleɛɛeb ara. Ça veut dire ils vont cumuler acḥal les matchs de retard, vraiment, ils vont cumuler cinq matchs waqila. Cinq matchs de retard. Ruḥ tura fru-tt. Voilà. Ruḥ fru-tt, yerna Dda Muḥend Saɛid, ɣad ad tfuṣiḍ akk championnat-agi, cinq matchs de retard di le club. Oui. Ad tleḥḥu ad tfuṣiḍ akk championnat. Mačči, parce que kdeb alik, c'est beaucoup. Ilaq ad yili un arrêt direct sur place, ama rattraper cinq matchs, 15 points, Dda Muḥend Saɛid. Oui. 15 points en jeu. Eh oui. 15 points. Non, 15 points, il s'agit de CRB en jeu. Eh, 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 oui, oui. Ça veut dire, ad tfuṣiḍ. Llan des équipes i yellan di championnat tura ur sɛint ara 15 points. Absolument. Atni classés d les derniers. Voilà. Si txedmeḍ, nniɣ-d asmi le titre-nni d-sersen ɣef la JSK, zeɛma tettraǧu belli les difficultés, nniɣ-d CRB ad tettraǧu les difficultés akteṛ akteṛ. Et finalement, ad tleḥḥu ɣer cinquième match en retard, plus la compétition africaine, plus winnat, akka, c'est la mauvaise gestion, txellṣeḍ, txellṣeḍ. Absolument. Ça sera très difficile. Parce que les clubs, tura ad d-neṭqen, après les matchs-agi, les clubs ad d-neṭqen, yezmer ad d-inin belli ur nleɛɛeb ara akkagi, ma yella yiwen yesɛa xemsa les matchs de retard, nekkni, 15 points en jeu, nekkni mazal nettraǧu, neɣ. Il y a beaucoup de choses i iḍerrun, ẓriɣ amek. Absolument. Il faut revoir, faut revoir. 15 points, c'est beaucoup. Et 15 les points. Tzemreḍ ad tnégocier akken i k-yehwa, ma twaliḍ le classement quelque part. Ma twaliḍ akk leɛben les matchs-nsen, kečč une marge, tzemreḍ ad tleɛbeḍ, yettili deg-s. Tleɛbeḍ deg-s, cḥal les points teḥwaǧeḍ, cḥal les points, ttilint les choses-agi. Absolument. C'est ça, il fallait normalement tleɛben ara akk la Coupe d'Afrique-agi, ma d-dexla. Oui, oui. Ma ur s-zmiren ara, il fallait organiser la compétition-agi. Ça n'a les compétences pour gérer une compétition. Déjà, en état normal, sur l'organisation, acu liḥala, plus la pandémie-agi. Ur ẓriɣ ara ma tecfiḍ, a Naṣer, asmi ttnaɣen akkenni, ma d engagé n la JSK neɣ Biskra i la coupe de la CAF. Nekkini, j'ai proposé, nniɣ-as, wellah, mer ad aɣen awal-iw ṣḥab la JSK, wellah ar d as-inin ruḥet i, amek i s-qqaren, l'US Biskra, ad ruḥen ad leɛben, la JSK axir ur d-ttekka ara, parce que nekkini, j'ai vu le genre de problème ara d-yeḍrun avec ayen akini, Covid akini, neɣ la Covid akini 19. Donc, ad d-ḍrun des problèmes, mazal ad d-ḍrun ar zdat, hein, c'est les déplacements, les risques d'attraper la maladie, le coût financier, d acu lfayda en retour, ur tt-nwala ara, ur neẓra ara. Pour le moment, la ma neẓra d acu lfayda, ma tella lfayda d tameqqrant neɣ xaṭi. Menɣir, si on remporte le titre, peut-être ad terbeḥ une petite somme akkagi neɣ, hein, neɣ xaṭi. Non, tella lfayda. Hein? Non, tella lfayda, a Dda Muḥend. Ah oui. À partir les poules, akk tella lfayda. Ah oui. Llan ciṭuḥ n yedrimen i les poules, d ṣṣeḥ. Mais nnan-ak pour la CAF, nnan-ak pour la CAF ur qwan ara yedrimen.